Yang ni wngkha? Chwng Mohorani. Buphuru operation khaijakmani abo? Chwng 2.5 mas kai tongo. Obo operation bo dino khai? Tarik ba no narwkjak ya to. Khaiba balukha? Hinkhe je operation khaijakmani, abo bwswk din romwi obo hai hamya rok wng tongmani abo? Bo khe mas kaisa pore pore khe oro phai phai ma tong kha ta, checking khai khai. Tamo mankha bohogo tamo rok? Pathor riphukma, kidney o kosa, hingke bokhorok o kosa, riphukma, hingke khainai. Onyo jaga rogo nairwi de naikha omo hai? Ang prothom Udaipur o re nairok, nairok mani o riphuk rutukte rutukte roi mana graliya, hingke Udaipur o riphukma. Hingke oro phailai le hanta. Onyo jaga o naimani hinkhe operation khaikhe belai khe rang morok rok da sanjak abo hai? Haikhe no rang kom wngwi tong, yogla no Ayushman card bo tong, hinkhe bo haikhe no pay khaikha ta. O tabuk Kherengbar hospital phaimani hinkhe rang rok da operation khaimani rok da nang? Rang le nangya. Sudu chwng gari bhara se thang phai 1500, 1200 hai rok phai ma phai thang waisa ta. Samni twi dulma bai obo hai tini ma gwnang rok sep sap manwi tong. Samni chubachu rok mankha? Hai. Sakni wngwi aswk chubachu mankha, hai. Samni chubachu mankha? Sabo bai malai tini oro sokpai operation? Hai. Rugini bumung khe? Bini number no. Operation khaimani abo khe? Ano chwng sombar dino khaio. Sombar no khaio. Hingke bwswk din romwi obo hai rok hamya o kwlai tongmani abo? Omo to haya kwlai mani to doha, chwng oro phaimani hingke emne mas kaisa swkang jogajog khaiwi khai phaikha. Sabo bai jogajog khai tini oro sokpaikha? Oroni doctor bai jogajog khaiwi khai. Tamo rok rogi wngwi tini oro operation khai? Omo hwnkhe omo nini pathor. Pathor manjakha? Pathor manjakha kwbangma. Omo hwnkhe buino hwnkhe omo khe o nini machine bai kario. Omo hwnkhe machine bai bangmani bangwino machine bai karani sombhob wngliya. Haikhe pura operation khaiwi ma karikha ta. Oh. Hwnkhe sakno agi rogo je phunuk tongmani operation khaikhe bwswk rok rang rok thangkhamu? Ani to oro Ayushman card tongma ba rang le thangya. Rang rok thangliya, ma gwnang khaijak mankha? Ma gwnang khaijak ta. Sabni chubachu bai tini oro phai ma gwnang rok mankha sepsa? Chwng ba oro phaimani hwnkhe oro Kherengbar hospital o omo wngwi chubachu mangwi Ayushman card tongkhe free mangwi hi. Agi rogo omo hai rok khwda khwna aro? Agi rok to khwnaya kho, tabuk khe khwnagwi phaikha ta. Norok khe biyang ni wngkha? Chwng khe Ompi Khajurpara. Khajurpara ni. Jampui Jala ni bidi basa. Buphuru operation khaijakmani? Miya phuru. Tamo rok rogi wngwi obo operation khaijak? Pathor. Tabuk rok tong kirima rok abo hai rok to tong. Kira kiri operation khaijakmani abo hai rok. Kiriya na bo. To bwswk romwi, bwswk din romwi obo hai rogi o tongmani? Bwswk balokha? 8 bosor rok kanai. 8 bosor rok. Bonaji rok samung thangliya ta. Onyo doctor rok phunugwi de naikha GB rok ba? 2019 rogo Agartala rogo khaijagwi. Apa kwrwi ba. Rang puisa kwrwi onyo jaga khaimaliya. Oro khe rang rok da nang Kherengbar hospital o? Sabni chubachu bai tini oro rogo phaiwi tini obo hai khe help rok mankha? Komol Koloi, Satpota Koloi songni, CM songni, borokni order bai. Sabni? Sir Komol Koloi. Hwnkhe Raja, CM borokni. Bong chubachu bai tini aswk ma gwnang rok mankha. Tabuk jora kaham nang na bwla? Bumung khe tamo? Bumung khe? Santa Kumar.